This na Football Pidgin. Man City 3 and Bayern Munich 0. We get our guy Emmanuel for here. Make he come tell us how he see the match. No, I see the match well. Even before the game starts, I don see Bayern pass two match. Yes. They draw one, they lose one. Yes. So I no expect Bayern to come win Man City for their home. Even before the game start, when Bayern wan dey try, when Sane wan dey try, dey play bullet, I know say no fit do anything because we know Sane. Ederson know where to hold Sane for where. So we play the game well, we win the game 3-0. We go meet for their home, we go still do them something. So before the game end, before the game even start, I know say Bayern no fit play Man City. All right, no problem. So who be your player of the game? Who be your man of the match for this game? At first, na Kevin De Bruyne, but when I no even expect Alvarez to perform the way Kevin De Bruyne will perform, but come who perform pass Kevin De Bruyne, but I give the star to Alvarez because na him play the game. All right, no problem. Now, in a week's time, una dey go play Bayern Munich for home. Wetin be your prediction for that game? My own prediction for that game na Bayern home. So Bayern fit win, but we get goal. But I no expect Bayern go fit score reach three goal. But Man City must surely score. Because now Kevin De Bruyne get small injury. But before that time, he go dey fit and the game go balance. So I no expect Bayern to play much than wetin Man City go play for their home sef. All right, now make we talk small for inside the league. Man City now get one outstanding game, and Arsenal now be number one for the table. Wetin you feel now say Arsenal go still comot for the table, then una come go sit down as the league winner, come still carry Champions League for those two trophies? Wetin be your prediction? How you view those things? I feel relaxed as Man City. As Arsenal dey ahead, 6 points ahead of Man City, I will get one outstanding match. So I feel relaxed because Arsenal sef, they dey fear for that league sef, they never even carry am. Because we fit win our outstanding game, and Arsenal get Brighton to play, they get Newcastle to play. So our match, we no get match, we no get match wey go trouble us reach wetin Arsenal go face. So we get upper hand to carry that league. Me know say Arsenal no fit defeat us for that league. All right, now no problem. Thank you for your time. All right.